Hai no hai tula Sipcharan Rd.Blockni Khikaribari ni Sipcharan Parani Lukurokni Birmanni Kothoma borok belai ke kha dujak lai thangnai hapangno je nangma mani khni sani bo mungsamanlia janani maikri tongnani nok krei hasuga hugrok khlai na masawai tonglayo borok abni bagino tabuk hapang katali sani borokni koimo Tabu khai wo singjani Kothoma Sipcharan kamini kubuje rungni srungnani bagai rungnok krei himnani bagai lama krei pal baksa hogui jogui himdraw lama khaipana wate wakino lama sinimui manya ngai thango tei moi khutung thai khutung phalei thalik moi khunda longjabra phalei chanabo hati thangi manya haini bai mase ma nangya ngai bolongni tha bolong rok jogui jawai ma tongnai jao Sipcharan kamini lukuro Masaya mana nya phano buma bufane musungmong sakni besabuti rongno buini besabuti ro kotor ke pori ma hai pori rewi manya phano kisa phano pori nani musung changmani bai thang ma pori ani bagai sino para satwa sar poribar ke bahai kenaro hati hubar khlaisa iko taitam tai hadi bo ko sampai bo mathango sama thelama bagoi ni khongkan itlang bo bati bari khe sampai mathanya apa hirokta okay hai ne bikam memang jemen dok kono salangnya tabung sarkar rok no benaro koi mundok sara sanka sanje bodap no tabung sung bang tabung sarkar no sana ni sungo lama rok no hu rok apa hirokta ngai sinor ni bikot lama hanya bagoi cer bong poria jikul bakurui kono soma poria ta cere rok busuk rok tong na koi jona rok tong cere rok nong ni cere rok tong para rok dojona rok ngano ngetai busuk rok borok bang no or sarta poribo total te jona oro ta ke mane sarkar no koi dita do gono tabung ni je tong na sarkar no mane norok je bukha musung mani kok sarita kai tabuk ni sarkar no angkai koi mungkin orang muta, nau kurok, lama rok, karen rok, abang sudah makai sung, bo jaga rok kai cumur, kamar orang mana musung rok, lama kam kaya rok, kurok ka. Pia ceng reng rungnok tongna bo rungnai gerei taldoko salja salnai phayo haini bagino tabungni hapang katani thani Sipcharan kami lukurongni koimo nokhuk gerei lama senam riwai sanmung humung riwai rungnok senam riwai rungnai kaham nayai sini Sipcharan kami no naikonna bagai hanggraini lama senami ringani bagai haini bagino tabungni hapang katani thani Sipcharan kamini lukurongni koimo nokhuk riwai lama senam riwai samung humung riwai rungnok senam riwai rungnai kaham nawai riwai Sipcharan kamio naikonna bagai hanggraini lama senami ringani bagai Sipcharan kamini lukurongni temo koimung hapang katali thani bisikolog romui pherang jati kre ngai tongmano rinani tei renjangnai tei kaham kre ngai tongmano rinani bagino khakupur khayai hapang katal tei tiprasa hamgrai montrini thani Sipcharan kamini lukurongni khuk kothar bai koimung Lakhipoti Robi nono khibi klangmani busukrok balokna balokha Enggak ini neng bata rokle madaman manja enggak ini ration card rokle babo hai EPL ini nok nukung rokle nono sarkar rok ridari kha ba riya lai thane sarkar boria ta lai thane boria ta phana boria nei phe ga jabli tabungni sarkar enggak nei phe makal mak de chana phai tong abang mak pilala ngokol phokang gai kichanugu acha enggak agi jelai thane sarkar bo kuno mungsa pano rilangya onteita Kothoma tamung kami ni bu mukha bari mung la Sipcharan para kobani ke bari ngata blok enggak blok tulasi ko blok bazar hubar le borok khlaija champawar busurok salna ma kuri 20 kilometer ngana busurok no hoite busawi mathang ba sungap tui pilih parang kan orang mango acha nem hori mai sawai
까리니 보고 와이샤 술라 하면 술라 따바 참매자 까린 사이야 니는 술라 호로 아프다 다봉 सरकार은 그 파이드나 비가 농어라고 다봉 설거는 때땀 산하니 산 몸만 약이고 아프니까 너비 살베시 아버 설거 그 사람 뭐로 이거 거의 너 공짜만 강 아버 따고 빠이면야 양식 처리해야 당시면야 소리 하면이니 로기니 버럭 소리 하면 뭐를 부스럭 발로카 잘 맛은 이렇게 바이게 삭 하면럭 바이게 나라 나이카 암디럭 나이카라고 들었던가 우전다 할버 무장이가 나나미는 거기가 뒤보라 허보라리가 하도르랑가 비티비에 바이자이가 제 보시면 앞으로 가죠 너무 너무 공로가 바이게 소리이동 바이게 나이카 번호 제비니 삭 하면럭 너 공담 설레고 혹하셔내봐 이제부터 오바다라면 허바다라고 하는 많아요 그때부터 땀 고연이 너만 먹까 함 자가리보 당만을 저도는 안 사중 당만 뭐 야분을 무슨 따 나락 수비다 나이 때 나요 수비다 나요 제 신이 다봉니 이제 सरकार 동나요 거의몽 야파나 무슨 이제 너너니 동타이 너그럭 하티기자 카마보 라마럭 자만이 때 페랑럭 동만 자가보 수노 tlangkan ken럭 타나니 엄티다 리자 앞인다 너는 땅 고시는 하냐자에 뭐 tlang난 라마 고래 발라이 밤라이 그 아범보 그 탕의 분위자가 동동만이야 그 동타이만 하가 여전 탕고 추석 수비다는 거 하카마가 먹었지고 떨어하고도 라마 넣고 누고 첫 번째 버마 네 그래서미 동 크로감 커럭탐 혹 크라이샤워 때땀다이 미콘 딴사워 레팡간으랑 부셔 그리바 무방으로 라이 마사워 처음에 엄마는 그린 거 타럭 팔루이 저거이 팔마사워 땅 하냐 마대 아차 삼팔 받았다 프라이 아케마 상대 빌리발 한 맛이야 아서 제 서마서 고 쉬고이마 상다 땅 해라 니 사이케바 사이케바 우시고 마 상다 로아 뚜멍 땅 하냐 봐 양 뻗어봐 야고마이 아차 와티로 와칸게 바이게 탕 탐가 하티 후바르투 와티와 엄마 탕고 그리바 처음에 뒤떨어야 페미양어 그 말은 동해 무사가 그렇게 해봐 무사에 맡았거다 아차 타로 파나 땐니라고 하이 뒤계자 그 마파가 계자 그 호롱 꿈부름 마파요 아차 그 농이 레션 카드 독터라통 안에 성가 그리고 কোনো ফাইদা নাই ফিকে বরক তে বংন কয়মুং রক সারা সানকালাই থানাই সরকার 나이 마카네 베가 তামরক সাওইকলাং 땀 사라니 파이어 탕오다 때땀다이 똥태자가로 녹녹콩로 만타이럭다 니 레송가로 라마 가함로 이거 신호를 받고 답시 그렇게 분에 까레 넣어 공시로 까레 뭐 그렇게 아차 버리야 버이 시골로 받아 기니 이 시골 그렇게 이스쿨 그리 내가 거런 호티 제레럭 저디 릉스릉 나럭 그러니까 무슨 학살로 탕게 스릉나 니나가 릉넉러고 타나니까 양마 상타이가 삼바로 아니구나 마 서이건다로 거래 탕이 쇼고이 릉스릉나 니다 그러니까 하니 바기 제레럭 탕게 릉스릉이 뭐 버럭 해봐 버럭 지금 버럭 탕만 내서 홀롱 뜨인 거고 탕마야다 아까라 뭐 아서 델리시 포인트 감 가이바 클럽 버럭 탕만 내마 아차